Provali di qualifica numero 1, squalificato, numero 2, squalificato.